Hello guys, aji toh moi kheti te ahina ase. Sabi. Etu kheti la ghor ase. Moikhan charjun jaina ase aji toh kheti te. Etia toh moi ekla buhi ase tate bhat pakai na sabi. Kheti la ghor khan dekhai dibo moi. Ena ase kheti la toh. Etu opor la na, bahar la rest camp ase etu. Mane ghor para jaina toh tate puila buhi rest kuribo nimite. Sabi bhat pakai ase aji khawole la. Moikhan charjun jaina ase. Kheti la ghor toh ena ase. Jungle te toh moikhan ena la sabji khai de. Etu na, etu pata khan bishi bhal ase. Ekdum taste ase. Sabi. Ena ase bagan. Sabji khan he ase etu no sob. Aro moi dikhai dibo. Sabi guys, ena ase. Etu bi gourd la pata khan ase. Etu khan pakai na khabo aji toh. Etu khan kha bishi taste ase de. Town te toh etu kinile napai. Town te buhi thaka toh bosti kurai na etu khan kha taste pai. Etu karne moi hodai bosti te kurai thaki. Etu pakai na kha toh na moja ase. Guys, etia toh already bhat toh pakai loise. Sabi. Aro aji khawole la sabji toh etu ase. Etu la khun toh etu piyaj na onion. Etu la khun nishina ase. Aro etu gourd la. Aro etu ke ki na mati Nagamese te moi najane, moikhan la kotha te toh mihi mati etu la sabji ke toh. Bishi taste ase etu khan kha.